Ah, Officer Enobong. I remember when I was a corporate decor. After now. We no even sing finish, you come corporate decor. I don't know. Na like that, we no dey do things finish. We all do project, abandon am. Do this one, abandon, move to the next one. Wetin happen? Why you disturb me? Okay, I get work for you o. E get one boy wey dey our street. The boy dey do one, the boy don spoil because e no dey greet people. You wan chop greeting? No be like that. The way him dey dress, if you see him body, he don tattoo him body, do, he even plait. Go straight to the point. What happen? Okay, no vex. He plait, I just dey think say that boy na Yahoo boy. Na Yahoo boy. Eh. So wetin come happen now? I want make you come arrest the boy. Will you keep quiet? Wetin I go use against the boy? The tattoo and everything. E mean say the boy na bad boy. Yes. You don see this boy wey kill person, wey kill him neighbor? You don see that boy? I don see am for. The boy get tattoo for body? E no get. E dey wear jerry? E no wear. The boy get red dog? E no get. E no get red dog. The boy dey like, the boy dey like that. You know. Abeg, wetin be red dog? That wey dem dey. Okay, the boy plait, eh? No, e no plait. E no plait. The boy get, e dey do. If you look that boy, you go suspect say the boy dey do that kind thing. No, if you see that boy, you go think say e wan go Reverend Father. So now, you are idiot. So don't you know that they say don't judge a book by the book? What? And come again. Don't judge a book by the book. Don't just see somebody physical appearance. You come say the person na bad person. Don't judge a book by the book. You never hear that proverb? Who write am? Shakespeare. Na him write am. Don't judge a book by the book. I dey hear say don't judge a book by the cover, but I no come understand. By the cover. Eh. You be mumu. Are you trying to correct officer of the law? I'm sorry. Go on. Oh. So now, because say person run tattoo, e get everything for body, mean say the person na bad person. Nope. Eh? E no be fashion now. You know say they used to say, "Race the way you want to be erased." Okay. But now no be like that o. Wetin person like, na the person dey wear for body. You no mean say the person na bad person. You go see person, you don dey innocent finish. You go swear for that person, but you don't know the thing wey that person dey do. Say e bad. Because say this one now get tattoo, you think say na bad person. This boy wey don commit all this crime, you know, e dey say human part. The boy dey say human part. Like which kind part and this part are you in? A private part. Everything like the boy. See how the boy dey. The boy fine, if I say I fit toast am, I don't know say na devil e be. Even pastor, e go run tell, they say pastor dey follow buy human part. No be juju be that. For that thing wey that boy talk so, the way this young boy wey stand here, e dey buy human part. No be a person, you see person go very responsible. He's an irresponsible goat. You are not responsible at all, at all. But you see person go red like that, na just normal person, na wetin you like. You see people wey dey over sabi, na dem dey bad pass. Okay. So, abeg, I no fit go arrest person because e get tattoo. Na crime. Na crime. Corporate decor. Ah, I never finish. You wan send me out? Do not judge a book by the book. Sorry, what do you say? Huh? What do you say it is? You were not informed to. Do not judge a book by the book. What do you call it? Go ask your DPO. My DPO. Eh? Come, you're under arrest. Wetin I do? For not telling an officer of the law what you know. Young man, come. Over and out.